Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, everyone. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yeah, good evening and welcome back to another Zoom meeting for the members of All-in-One program with English Lab Indonesia. And back again with me. My name is Dia. You can call me Miss Dia. And I'm here as your accompany in practicing our English skills together in here. Selamat malam semua. Selamat datang kembali di pertemuan Zoom untuk anggota dari program All-in-One bersama English Lab Indonesia. Kembali lagi bersama saya, nama saya Dia, dan saya adalah sebagai temannya kalian di sini untuk kita sama-sama berlatih kemampuan bahasa Inggris kita. So for tonight's session, we are going to have our listening session where we will practice our listening skills ya. Jadi untuk sesi malam ini adalah sesi listening di mana kita akan melatih kemampuan mendengarkan kita dalam bahasa Inggris. And before we start, there are a few rules that we have to follow in this room together. The first rule is please use your real name as the display name on Zoom. And the second rule, please make sure that your microphone is on mute and you guys have nothing to say to me. Or if you want to say something, oh my God. Wait. Make sure your microphone is on mute. And when you want to say something to me, please write it down on the chat box. Jadi sebelum kita mulai ada beberapa peraturan yang sebaiknya kita ikuti bersama ya agar pertemuan tetap kondusif. Yang pertama adalah dimohon untuk semua partisipan untuk menggunakan nama aslinya sebagai nama yang ditampilkan di Zoom ini. Oke? Dan akan lebih baik lagi kalau pakai nama lengkap biar nggak ketukar-tukar sama yang lain. Siapa tahu ada yang namanya sama gitu ya. And peraturan kedua adalah dimohon juga untuk semua partisipan memastikan mikrofonnya sedang disenyapkan, sedang dimatikan atau sedang di mute ya agar tetap kondusif. Dan kalau ada yang mau disampaikan ke saya, boleh ditulis dulu di chat box, nanti akan saya baca, kemudian saya respon. Kalau udah lama nggak saya respon baru nggak apa-apa. On mic sebentar ngomong nanti. Gitu ya. Gitu teman-teman. Segitu aja. Rulesnya nggak usah banyak-banyak. Kemudian ya, for tonight's session, we will still be discussing about the environment. Untuk pertemuan ini masih ya, topik pembahasan kita adalah environment atau lingkungan. Sama seperti pertemuan sebelumnya di sesi reading. Nah, for this listening session, here are the things that we are going to do. In the first segment of this session, we are going to have a listening activity. In this segment, I will provide you guys with a video, with a short clip, which we will listen together. Wait. Which we will be listened together. So in this segment, I want you guys to pay close attention on how the words in the video are pronounced by the speaker in the video. And also, I want you guys to pay close attention to the informations delivered in the video because the information will be useful in answering the questions in the next segment, which is the listening comprehension quiz. In this segment, the second segment of this session,
There will be some questions related to the informations we gathered from the video we have just watched earlier. Jadi inilah dia beberapa hal yang akan kita lakukan di sesi listening ini selama kurang lebih 1 jam ke depan ya. Jadi segmen pertama dari sesi ini adalah active listening, atau kita akan melaksanakan kegiatan mendengarkan ya, of course, karena ini listening session. Jadi di segmen pertama ini akan saya tampilkan sebuah video pendek di mana akan ada orang yang berbicara, dan yang perlu kalian lakukan di segmen pertama ini adalah memperhatikan dengan seksama bagaimana kata-katanya itu disampaikan atau diucapkan gitu ya. And then another thing, hal lainnya yang mesti dilakukan di segmen pertama adalah untuk mengumpulkan informasi-informasinya yang disampaikan di video itu, karena informasi itu akan berguna untuk kita menjawab pertanyaan-pertanyaan di segmen selanjutnya, yaitu listening comprehension quiz. Nah, di segmen kedua ini akan ada beberapa pertanyaan-pertanyaan terkait informasi yang sudah kita dapat dari video yang sebelumnya kita dengarkan gitu ya. Tujuannya adalah untuk mengetes pemahaman kita dari apa yang sudah kita dengarkan. Gitu ya teman-teman. Dan juga nanti di akhir sesi kalau waktunya masih tersisa, kita juga akan melaksanakan segmen unfamiliar words ya, seperti biasa. Jadi kalau ada kata-kata yang asing menurut kalian di sesi ini, dikumpulkan dulu, nanti kita bahas di akhir sesi. Okay. Is there any question about the things that we're going to do in this session? Nothing, Miss. Nothing? Okay. Question. Okay, clear enough. Great. Pas. Okay. Great, berarti bisa ya kita langsung masuk ke segmen pertama, yaitu the active listening session. Nah, here is the video we're going to listen for tonight's session. So please note that for this video in tonight's session, there will be no subtitles. Yeah, I'm so sorry, guys. But it's fine because this video people are talking in such a slow pace. Jadi ini dia video yang akan kita dengarkan malam ini. Catatannya tidak seperti biasanya ya, malam ini videonya tidak ada subtitlesnya, tapi orang-orang dalam video ini bicaranya lebih lambat daripada biasanya. Juga ya itu aja. Oh ya, juga saya akan putarkan video ini sebanyak 2 kali ya. Jadi in case you guys miss some information in the first screening, so you guys got the second chance to complete it. Jaga-jaga, siapa tahu di pemutaran pertama teman-teman ada kelewatan informasinya, jadi di pemutaran kedua bisa dilengkapin lagi. Oke. Dan saya rekomendasikan untuk pakai headset, headphone, atau apapun untuk membantu biar bisa mendengar lebih jelas ya teman-teman. Gimana semuanya? Are you guys ready? Ready, Miss. Yes, ready, Mas. Ready, Miss. Ready. Let's start listening session. Let's go to the supermarket to get some things for tonight's dinner. Sounds good. It's Earth Day, Grandpa. We should bring our own bags to the supermarket. Earth Day? What do you mean, bring our own bags? Well, we should think carefully about using things like plastic bags and PET bottles. You know, plastic is not good for the environment. You kids. Your generation is the reason that the environment is such a mess. Back when I was a kid, there were no plastic bottles. Everything was glass.
We reused our drink bottles, and we even got money back when we took the bottles back to the store. We didn't have plastic bags, we had brown paper bags. Candy wasn't wrapped in individual plastic wrappers. We chose which ones we wanted and put them in a little white paper bag. We used to walk to school every day. We didn't get a ride with Mom and Dad in big gas-guzzling cars and SUVs. All the fast food restaurants didn't have plastic this and styrofoam that. Things were wrapped in newspapers. Milk was delivered every day in recyclable glass bottles. It was placed on our front porch, fresh and ready for breakfast in the morning. You kids. Things sure have changed. So, let's bring our own bags to the store. That is the least we can do. Sure. It's the little things we do that can have big impacts. What else can you do? Okay, everyone, that is the first screening of this short video, yeah. So I hope you guys can catch what the people in the video are saying. So here is the second screening of the video. In case you guys missed some information, so please complete it here, ya. Jadi ayo kita mulai pemutaran keduanya. Be ready. 3, 2, 1. Let's go to the supermarket to get some things for tonight's dinner. Sounds good. It's Earth Day, Grandpa. We should bring our own bags to the supermarket. Earth Day? What do you mean, bring our own bags? Well, we should think carefully about using things like plastic bags and PET bottles. You know, plastic is not good for the environment. You kids. Your generation is the reason that the environment is such a mess. Back when I was a kid, there were no plastic bottles. Everything was glass. We reused our drink bottles, and we even got money back when we took the bottles back to the store. We didn't have plastic bags, we had brown paper bags. Candy wasn't wrapped in individual plastic wrappers. We chose which ones we wanted and put them in a little white paper bag. We used to walk to school every day. We didn't get a ride with Mom and Dad in big gas-guzzling cars and SUVs. All the fast food restaurants didn't have plastic this and styrofoam that. Things were wrapped in newspapers. Milk was delivered every day in recyclable glass bottles. It was placed on our front porch, fresh and ready for breakfast in the morning. You kids. Things sure have changed. So, let's bring our own bags to the store. That is the least we can do. Sure. It's the little things we do that can have big impacts. What else can you do? All right, that is the second and last screening of the video for tonight. Itulah dia pemutaran kedua dan terakhir ya untuk malam ini. So yeah, they are talking about Earth Day and the things, the difference between about the environment back then and nowadays ya. Jadi mereka ngomong tentang perbedaannya tentang lingkungan zaman dulu dan zaman sekarang. Gitu ya teman-teman, kurang lebih. So ya, langsung aja kita ke listening comprehension test-nya.
Question number 1. Where does Mindy want to go with her grandpa? A. Landfill, B. Supermarket, or C. Post office? B. Supermarket. B. Supermarket. Supermarket. Yeah. B. Supermarket. Okay. Where does Mindy want to go with her grandpa? Kemana Mindy mau pergi dengan kakeknya? The answer is B. Supermarket. Very good. What about the option A? What is the meaning of landfill? Anyone knows? Landfill. Tanah kosong. Landfill ini artinya adalah tempat pembuangan akhir ya, TPA. TPA. Landfill ya, TPA. Kemudian kalau post office, kantor pos. Ya. Landfill adalah TPA, tempat pembuangan akhir. Supermarket artinya supermarket, and post office adalah kantor pos. Very good. Yes. Next, question number 2. What does she suggest that they bring to the supermarket? A. Their own bags, or B. Their own bags, or C. Their own money? B. Their own bags. Their Own bags. Okay, great. The question is, what does she suggest that they bring to the supermarket? Apa yang dia sarankan mereka bawa ke supermarket? Let's see option A ya. Their own bags. What is the meaning of this? Ya, bugs dengan U. Ini artinya serangga ya. Jadi their own bugs artinya serangga mereka sendiri. What about the option B? Membawa tas sendiri. Dia membawa tas. Yes, their own bags. Jadi ini bacanya bags, yang ini bugs. Yang terakhir option C. Membawa uang mereka sendiri. Uang mereka sendiri ya, their own money. So of course, obviously, the answer is B. Their own bags. Tas mereka sendiri. Very good. Number 3. According to Mindy, what should they think carefully about? A. Using backpack with brothers. Using plate, spoon, and fork. Or C. Using plastic bags and PET bottles, PET bottles. C. Using plastic bags and PET bottles. Bottles, ya. Oke, according to Mindy. Berdasarkan Mindy atau menurut Mindy, what should they think carefully about? Apa yang harus mereka pikirkan dengan hati-hati ya? Yes. Option A, using backpack with brothers. What is the meaning of it? Membawa tas Menggunakan tas saudara laki-laki. Menggunakan tas punggung atau ransel dengan saudara laki-laki. B, using plate, spoon, and fork. Menggunakan piring, sendok, dan garpu. Great. Using plate, piring, spoon, sendok, and fork, garpu. What about C? Using plastic bags. Menggunakan tas plastik dan ya. Menggunakan tas plastik dan PET bottles. PET bottles maksudnya adalah jenis plastik yang hanya bisa digunakan sekali ya, sekali pakai, disposable. So of course the answer is C. Ya. Itulah yang harus dipikirkan dengan berhati-hati. Number 4. According to Grandpa, why is the environment a mess? Menurut kakek, kenapa sih
lingkungan kita tuh sekarang such a mess atau kayak kacau banget. Kacau. Option A, younger generation's habits. Or B, younger generation's lifestyle. Or C, both are correct. B. Younger generation I lifestyle. think it's answer B. B, Yes. C. a lot of people answer with E. B and C. Let's see the correct answer of this one. Correct answer is C. Both are correct. Option A, younger generation's habits, artinya kebiasaan generasi muda. Kebiasaan generasi muda. Habit. Kalau yang B, younger generation's lifestyle, Gaya hidup generasi gaya hidupnya si generasi muda. So both, menurut Grandpa, dua-duanya itu menyebabkan kerusakan lingkungan. Ya, everyone. Very. Yes. Ya, both artinya keduanya. Okay, number 5. Oh, note question number 5 until number 8, I believe, is not a multiple choice question. So you guys have to answer it in full sentence. Nah, number 5. When Grandpa was growing up, what did he get when he returned bottles to the store? Anyone wants to answer it? Money? Okay. Money. Forget the money. Okay. Raise your hand and answer with full sentence. Angkat tangan dan jawab dengan kalimatnya lengkapnya gimana, ayo. Okay, Miss Olivia Warela. He get money back. Get money back. Okay. Let's see. Yes, very good. So Grandpa got his money back. Kakek mendapatkan uangnya kembali. Very good, everyone. Number 6. Is candy the same? How was candy different compared to the past? Ya. Apakah permen itu tetap sama? Kalau beda, gimana sih perbedaannya? Okay, raise your hand to answer. Okay, ayo. Anyone still remember Grandpa talking about candy? Raise your hand to answer to this. Yeah. Who's talking? Raise your hand, please. Ayo, siapa mau jawab? Miss Putri Rahayu, maybe you want to answer this question? Wait. What do you think is the answer to this one question? No, maybe Mr. Wijaya. What do you think about this question? No, okay, it's okay. Okay, Mr. Rahmat Kurniawan is raising his hand. So, what is your answer? Yeah. Okay, for the candy is not same because the candy using a white paper. Okay, using paper, yeah. Let's see the answer using white paper. Or anyone else have another question? No? Okay, kalau nggak ada yang mau jawab lagi, let's see ya, the correct answer. Is candy the same? Apakah permen itu sama? How was candy different? Bagaimana perbedaannya? Jika dibandingkan dengan di masa lalu ya. Yeah, no, it isn't. Or no, it's not the same ya. So candy wasn't wrapped. Yeah, candy wasn't wrapped in individual plastic wrappers. Berbeda, nggak sama karena dulu permen itu nggak dibungkus satuan, satu persatu di bungkusan plastik ya.
Dulu nggak begitu, tapi dulu menggunakan paper. Plastic. Gimana? Kalau dulu dibungkusnya nggak satuan ya, tapi langsung banyak dibungkus satu. Dijadiin satu. Oke. Wait. Sorry teman-teman, saya mute dulu ya tadi. Okay, that is question number 6. Let's move on to the next question. Number 7. How did Grandpa get to school? Raise your hand to answer this question. Ya, Mr. Rahmat Kurniawan. Grandpa got to school with a walking Yeah. to go to school. By walking, ya. Okay. Walking every Let's day. Yeah, walking every day. Let's see. How did Grandpa get to school? Bagaimana Grandpa pergi ke sekolah dulunya? The answer is, Grandpa used to walk to school every day. Grandpa dulunya berjalan kaki ya, berjalan ke sekolah setiap hari. That's the struggle of people in the past. So very good, everyone. Let's move on to the next question. How did Grandpa's generation get milk every day? Okay, Nanda, what is your answer to it? Grandpa generation get milk every day in the morning, Miss. In the morning? Okay, correct. But let's see, Mr. Rahmat Kurniawan, what is your answer? Grandpa generation get milk every day by deliver. Every morning. Deliver every Yes. morning. Okay. So the milk got delivered every morning. Anything else? Maybe anyone wants to complete the answer to this question? Milk was delivered every day in recyclable glass bottles. Tuh, itu jawaban itu. It was placed on our front porch, fresh and ready for breakfast. Ayo, ada yang mau melengkapinya? You kids. Diantar setiap hari menggunakan apa? Packagingnya. Styrofoam that. Glass bottle. Things were wrapped. Ya. Recyclable glass Glass bottle. bottle. Okay. Yes. Yeah. How did Grandpa's generation get milk every day? Milk was delivered in recyclable glass bottles. Susu itu dulunya diantarkan menggunakan botol kaca yang bisa didaur ulang ya, recyclable. Jadi dia lebih ramah lingkungan, bukan menggunakan kemasan karton seperti yang banyak beredar sekarang. Very good, everyone. So let's get into the next kind of task, yeah. So in this part, you guys get to match the words on the left with numbers with the words on the right with letters in it. For example, I will do question number 1, okay? Mess. Number 1 is mess. So the match to the word mess is, it is I. Mess means dirty, unorganized, or untidy, ya. Mess itu artinya kotor atau nggak rapi atau nggak beraturan atau nggak rapi, ya. Mess itu kacau. What about number 2, generation? What is the match to this word? E. Okay, let's see. A lot of people answer with E. Baru 2 sih, bukan a lot. Iya, let's see. Generation. Is it correct? E. A period of time that it generally takes for people to grow up. Childhood to adulthood. Yes, it is correct ya. Generation artinya periode waktu yang biasanya di periode waktu orang bertumbuh gitu dari masa kecil ke masa dewasa. What about number 3? Reuse. B. Use again. Okay, B. To use again. Untuk digunakan kembali. And it is correct. Yes. Reuse artinya bisa digunakan kembali. And number 4, individual.
A. Single. Single, separate. Yeah, Separate. single or separate. Let's see, number 4, A ya. Single or separate. Artinya satuan atau terpisah. Separate artinya terpisah. Z. Number 5. 5, wrapper. What is it? F. F. Let's see. F is a piece of paper or plastic that covers something. Yeah. So number 5 is F ya. Karena wrapper itu artinya bungkus, bungkusan. Pembungkus. Ya, pembungkus ya, wrapper. A piece of paper, kertas atau plastik untuk membungkus sesuatu. Number 6, recyclable. H. Recyclable. Let's see ya. H, yeah, correct. Number 6 is materials or products that can be used again after they have been cleaned. Barang atau produk yang bisa digunakan kembali setelah dibersihkan ya. Number 6, recyclable. Bisa didaur ulang. Number 7, impact. What is it? D. Impact Effect. is D ya. An effect or influence. Effect artinya efek atau Effect. dampak gitu ya. Ya. And influence. What about influence? Akibat. Influence artinya pengaruh ya. Very good. So that is the meaning of impact. What about number 8? Waste. Waste. Apa? Nice Waste. one. Yeah. Please say the letters. Number 8, waste. Kemarin ada muncul di apa tuh? Vocabulary bag. Waste. Enggak, kalau nggak salah. G. Waste artinya G. Okay, let's see ya. Sia-sia. Waste G. Membuang. Okay, let's see. Twing. Yes, number 8, waste. Match-nya dengan G. To use carelessly without any purpose. Waste artinya membuang ya, membuang-buang. Di sini G, to use carelessly, untuk memakai atau menggunakan tuh sembarangan, carelessly, without any purpose, tanpa tujuan. Waste selain artinya membuang-buang atau memubazirkan, waste itu artinya juga limbah atau sampah, bisa juga ya. Waste. What about number 9? To place. J. J. Okay, pretty easy ya. To place, match-nya dengan J. To put in particular position, untuk meletakkan di posisi tertentu. To place. Place artinya meletakkan. Number 10, the last ya. The natural world. Yeah. Environment. Apa artinya environment dalam bahasa Indonesia? Lingkungan. Lingkungan. The natural world. Okay, very good, everyone. You did a great job in this one. So next we have, oh my God. Okay, karena masih ada waktu ya, of course kita akan melaksanakan unfamiliar words segment. Ya, di sini. Oke, boleh dituliskan di chat box kata-kata yang menurut kalian asing di sesi malam ini. Lalu kita bahas. Number 1. Ayo, kata apa yang menurut kalian asing? Ada yang ingat? Kalau misalnya kalian nggak tahu tulisannya, mungkin boleh diomongin langsung ke saya. Siapa tahu dapatnya dari video tadi ya. Oke, first word is tidy. Tidy artinya rapi. Kalau yang muncul tadi adalah kata untidy ya. Untidy berarti nggak rapi. Saya tulis di sini. Untidy. Tidak
rapi. Kata recyclable. Recyclable. Artinya bisa didaur ulang. Recycle artinya mendaur ulang. Able artinya bisa. Plastic wrappers. Plastic artinya plastik. Wrappers. Wrapper artinya bungkus, pembungkus ya. Jadi plastic wrappers adalah bungkus plastik. Oke, sorry Miss, I love Zoom Big Smile. Oke, nggak apa-apa. Impact. Impact itu artinya dampak. Plastik. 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 You kids. You kids. You artinya itu kamu. Kalau ditambahkan noun yang jamak di belakang untuk menunjukkan orang, misalnya kayak you guys atau you kids, itu artinya jadinya kalian. Itu ya. You guys, you kids. Ada lagi yang mau ditanyakan? Kalau kecil boleh di zoom di TP-nya. Oh, saya yang zoom deh. Nah, untidy nih. Untidy artinya tidak rapi. Lawan dari kata tidy. Ada lagi kata-kata yang asing, or maybe you guys want to tempat pembuangan apa tadi, Miss? Oke, TPA itu tadi ya, landfill. Magic house. Landfill, ini artinya TPA atau tempat pembuangan akhir. Salah. Akhir. Nah, lalu growing up, grow. Grow artinya tumbuh. Growing artinya bertumbuh. Growing up berarti bertumbuh ke atas. Growing artinya bertumbuh. Influence. Nah, influence artinya pengaruh. Makanya ada yang disebut influencer, penambah R di bawah di belakangnya, berarti dia orang yang mempengaruhi. Influencer, influence, carelessly. Carelessly artinya sembrono atau sembarangan ya, nggak berhati-hati. Berhati-hati. SUV artinya sport utility vehicle. Oh gitu, oke. Thank you. Waste. Waste artinya membuang atau limbah ya bisa. Waste. Pet bottles. Bacanya apa tadi? Kata yang mana yang mau dibaca? Botol plastik sekali. Aduh. Jadi PET itu nama bahannya ya guys, nama bahan pembuat plastiknya. Tapi saya kurang tahu kepanjangan dari PET ini apa, mungkin bisa di googling ya. Intinya yang PET, yang PET ini dia hanya sekali pakai. Disposable. Oke. Carelessly. Carelessly. Bacanya yang tidak berhati-hati. Carelessly. Carefully. Nah, lawan dari carelessly adalah carefully. Carefully artinya dengan berhati-hati ya, atau teliti. Teliti atau berhati-hati. Tuh dia. Less than full. Ada lagi pet bisa juga hewan peliharaan. Oke. Nah, bedanya si pet yang bottles dengan pet hewan peliharaan adalah kalau pet kita nulisnya kayak biasa aja.
Nah, kenapa di sini saya caps lock ya, semuanya huruf besar karena dia adalah singkatan dari sesuatu. P, E, T gitu. Kalau pet yang biasa aja artinya piaraan. Pet. Reuse, reuse. Kata use artinya menggunakan dan penambahan re di depan artinya ulang. Jadi reuse itu bisa digunakan ulang. Oke. Wah, ada yang sambil vakum rumahnya nih. Sambil saya mute dulu ya, teman-teman. Oke. Let's see. Habit. Saya bikin baru ya. Belum. Masih ada tempat ada. Tadi adalah apa? Habit. Habit artinya kebiasaan. Kalau tidak berpengaruh, tidak berpengaruh apa ya? Not influence. Let's see, biar nggak salah. Uninfluence, disinfluence, apa penambahannya untuk tidak berpengaruh? Didn't impact. Tidak berpengaruh. No effect. Kebalik. Oh ya, bisa no effect atau no impact ya. Impact, tidak berpengaruh. No impact sih. Atau don't, she don't atau doesn't, to be plus influence gitu, harus ada to be-nya dulu. Doesn't atau isn't. Influence. Nah, ini baru. Ini juga tidak berpengaruh. Tidak mempengaruhi. Nah. Perbedaan reuse dan recycle. Kalau reuse itu digunakan kembali tanpa perlu melalui proses-proses gitu ya. Kalau recycle itu kan ada prosesnya. Dia misalnya plastik di recycle, didaur ulang itu dia dibersihkan dulu, kemudian biasanya diuraikan, dilelehkan, lalu dibuat menjadi sesuatu yang lain lagi gitu. Ada proses yang panjang. Beda dengan reuse. Kalau reuse bisa langsung digunakan aja. Contohnya adalah serbet, kalau itu kan dari kain bisa digunakan lagi. Beda dengan tisu tidak bisa digunakan lagi, hanya sekali pakai. Polyethylene ya itu. Ini dia ya penjelasan tentang PET. Waste itu kan artinya membuang sampah atau limbah. Kapan waste diartikan sebagai membuang, kapan diartikan sebagai sampah atau limbah. Oke, itu perlu diperhatikan konteks kalimat lengkapnya. Dia di situ sebagai kata kerja atau kata benda, gitu ya. Kalau dia sebagai kata kerja, misalnya she wastes so much food. Dia membuang-buang sangat banyak makanan. Di situ kan sebagai kata kerja, artinya berarti membuang. Kalau dia sebagai kata benda, misalnya there are a lot of plastic waste. Ada banyak limbah sampah. Artinya sampah atau limbah plastik. Nah, di situ berarti sampah atau limbah. Apakah reuse termasuk sinonim sustainable?
Sustainable artinya berkelanjutan, berkepanjangan. Sustainable ini dia termasuk adjektif ya, kata sifat. Kalau reuse bisa digunakan kembali, menggunakan kembali sesuatu. Kalau sustain bertahan lama atau out. Apa nih? Kalau botol Tupperware itu reuse ya, ya betul, itu reuse karena dia tinggal dicuci aja tanpa dilelehkan, tanpa dibikin jadi apa-apa lagi, bisa digunakan kembali. Ada lagi yang dibingungkan? Sustainable. Hidup yang sustainable, hidup yang berkelanjutan. Berarti tidak banyak menggunakan peralatan atau barang-barang yang sekali pakai. Jadi dia panjang, umur dari benda-benda yang kita pakai itu panjang, nggak cuma sekali. Sustain. Awet, betul, awet. Anything else? Lumayan nih, sembari kita ngomongin tentang lingkungan juga ya, mumpung temanya, topiknya adalah environment. Biar kita lebih aware, lebih sadar dengan apa namanya topik lingkungan ini. Ya, kalau ada lagi, remove dengan waste berarti bisa satu sinonim ya. Remove itu lebih ke menyingkirkan atau meminggirkan ya, remove. Remove. Bisa kita lihat dari kata move artinya bergerak ya, remove. Move bergerak, salah. Remove artinya melepas bisa remove atau memindahkan. Remove it. Menyingkirkan sih ya, daripada memindahkan lebih ke menyingkirkan. Menyingkirkan. Waste. Waste itu kayak membuang gitu. Bisa dipahami perbedaannya? Remove dengan waste. Agak beda sih. Ada lagi? Masih ada? Oke, thanks. My pleasure. Saya beberapa belas menit ya, waktu kita sangat banyak sekali. Oke. Ada yang tanya tentang listening levelnya. Kalau di sini kita nggak leveling, tapi lebih ke general ya. Jadi yang most of the video yang saya pakai sebagai bahan listening adalah yang levelnya A1 atau A2. Di antara dua itu aja. Belum masuk ke B atau C. Jadi masih, insya Allah masih yang level mudah lah ya. Level A1 atau A2. Dan biasanya, biasanya materi listening saya, video-videonya kebanyakan saya dapat dari YouTube ini nih. Saya spill ke kalian. Siapa tahu di waktu senggangnya mau mau latihan listening juga. Nah, ini nama channel YouTube-nya. Biasanya saya ambil dari situ. Kalau misalnya video listening yang mas-mas ngomong itu, nah itu dari listening time. Kalau yang sebelumnya ada ikut listening session sebelumnya. Tuh. Dan beberapa source lain juga sih, tapi yang paling banyak digunakan tuh yang listening time. Di sini kalian bisa explore karena dia selainnya level A1 dan A2, dia ada level-level level listening yang lainnya. Jadi siapa tahu kalian merasa yang di sini terlalu mudah, boleh banget kalian explore di sini level yang suit atau yang fit ke kalian, yang cocok. Ayo ada lagi ininya. Unfamiliar words-nya. Atau udah? Atau mau saya baca satu-satu?
pengucapannya? Atau mau ada kata tertentu mau dibaca? Bagaimana teman-teman? Kita maksimalkan waktu 10 menit ya. River. Oke. Oke, kalau mau pengulangan saya ulang semua satu-satu, oke? Kita lihat dengan lebih jelas. Kalau nggak ada tambahan unfamiliar words, ini udah bisa di screenshot ya teman-teman. Kata pertama, tidy. Tidy. Tidy artinya rapi. Di bawahnya untidy. Untidy. Tidak rapi. Lalu recyclable. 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 Bisa didaur ulang. Plastic. Plastic. Plastic artinya plastik. Wrapper. Wrapper. Wrap. Wrap. Wrapper artinya pembungkus. Jadi plastic wrapper artinya pembungkus plastik. Di bawahnya lagi ada impact. Impact. Jadi di P itu ada P gitu. Impact. Dampak. Impact. Kalau you artinya kamu, tapi kalau setelah you diberi you guys atau you kids, itu artinya kalian ya. Jadi jamak dia. Lalu ada landfill. Landfill. Landfill artinya TPA atau tempat pembuangan akhir. Landfill. Growing up artinya bertumbuh. Growing up. Growing up. Growing up. Kata selanjutnya influence. Influence. Influence artinya pengaruh atau mempengaruhi gitu ya. Kalau verb, kalau kata kerja. Lalu ada carelessly. Carelessly artinya tidak berhati-hati, tidak teliti atau sembarangan. Carelessly. Itu ceroboh. Kalau carefully itu artinya teliti, berhati-hati gitu ya. Pelan-pelan, carefully. Kalau waste sebagai kata kerja, verb, dia artinya membuang. Waste. Kalau sebagai kata benda, dia artinya limbah atau sampah. Waste itu. Plastic waste. Limbah plastik. Atau fashion waste ada juga. Fashion waste artinya limbah pakaian, limbah fashion gitu. Atau food waste. Limbah makanan. Lalu ada PET bottles. PET bottles. PET ini jenis plastik yang mana merupakan plastik sekali pakai. Carefully apakah sama dengan take care? Kalau take care itu lebih ke menjaga. Take care, taking care. Menjaga ya, take care. Tapi, oh ya, makanya kalau misalnya orang mau ke mana-mana kita nyebutnya kayak take care. Tapi diartikannya hati-hati ya. Sebenarnya beda. Bukan hati-hati yang gimana gitu. Beda sih. Take care artinya menjaga. Pet artinya piaraan, hewan piaraan. Kalau reuse artinya penggunaan ulang atau menggunakan ulang. Reuse. Habit, habit. Habit artinya kebiasaan. Kalau mau ngomong tidak berpengaruh, tidak ada pengaruhnya gitu ya, no impact atau no effect. Effect, no effect. Atau no impact. Atau kalau tidak mempengaruhi, tidak berpengaruh juga, bisa pakai to be. To be bentuk negatif, bisa don't, bisa doesn't, bisa isn't. Lalu pakai kata influence, itu ya. Ini tergantung dengan subjeknya. Don't, doesn't, atau isn't. Lalu ada kata remove juga. Remove itu artinya menyingkirkan, melepas atau menyingkirkan sesuatu dari tempat itu gitu. Berbeda dengan waste. Waste artinya membuang. Buang aja. Gitu. Wah, 5 menit lagi. Ada yang mau nanya lagi? Atau kita sudahi saja? Bagaimana teman-teman semua?
Saya ingatkan lagi kalau kalian mau explore. Nah, jangan lupa YouTube-nya listening time ya kalau mau latihan mendengarkan. Oke, kalau enough for tonight. No more unfamiliar words you got from the session. So I think behavior, habit, ya behavior itu kebiasaan, habit juga kebiasaan. Dan sama ya. Aduh, saya tambahkan lagi di sini. Itu sinonim behavior sama habit. Behavior itu kayaknya kalau habit itu lebih kayak sesuatu yang jadi rutin. Kalau behavior itu kayak kebiasaan yang tabiat orang gitu. Kepribadian, kebiasaan. Ya, perilaku ya, very good. Kebiasaan atau perilakunya ya. Kita tulis di sini, perilaku. Yes. Thank you for that. Nah, itu dia. Vital behavior. Ya, behavior. Cegil behavior. Perilaku cegil. Oke, segitu ya. Let's call it a night. Thank you guys for joining in the session tonight with me. Only 1 hour ya? Iya, an hour session. Boleh di screenshot ini, teman-teman, biar nggak lupa. Boleh juga nonton di rekamannya. Nanti akan saya share linknya setelah sesi ini berakhir. Kalau gitu, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. Waalaikumsalam. Thank you, Miss. Waalaikumsalam. Thank you. In the next time. On Friday.